M baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadimmaa loŋ Honorable Umar Boni Dabo. Governor ye leetaroo safee ko n se n buloo fata marasee daameŋ na, ko mansakundaa le taa mu. Ŋa leetaroo soto, walla ŋa leetaroo ɲini Brikama Area Council la fayiloolu kono le fo ŋa a je. Leetaroo miŋ ye a tandi ko mansakundaa faŋo ye ɲiŋ dulaalu taa le ye officially handing over to Brikama Area Council, ka a tandi ko Brikama Area Council le taa mu. So a te ke la noo mansakundaa taa ti. Woto leetaroo sotota le, a jeta, m be leeta kii la foɲoo kono, bankoo bee si a jiibee, leeta miŋ mu n na seedoo ti, miŋ bota Ministry of Local Government and Land, ka a tandi ko mansakundaa officially transfer these places to Brikama Area Council. So governor la leetaroo, mansakundaa la leetaroo ye a faniyandi le, m be wo leeta kii la foɲoo kono. Woto tooɲeeroo maŋ beteyaa, niŋ i be tooɲeeroo la i ɲanta loo kuu la le. Niŋ i be tooɲeeroo la i ɲanta a loŋ na le i be miŋ ke la fanaŋ. Woto n si a fo ali ye ko Brikama Area Council, i be loo kuuriŋ ne, anduŋ i be taa niŋ luwaa la, anduŋ i be bambu la luwaa kooma, anduŋ luwaa fanaŋ be defend na le. So a fele ŋa leetaroo je, m be a kii la foɲoo kono ka a tandi ko governor be tooɲeeroo la aniŋ mansakundaa. Governor be tooɲeeroo la, i lafita Brikama Area Council le tooɲee la doroŋ ka i la dookuwo ɲiŋ taa ka a distract. For that being the case, m be leetaroo kii la naŋ ka bula ɲiŋ audio noo kaŋ, moolu si a janjandi. Haa, moolu si leetaroo fanaŋ karaŋ, leetaroo be a tandi le la ko Brikama Area Council is officially, you know, owns this place. Ali niŋ baara baake.